Ыран метеорологи службинче вӑй хуракансем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк улшӑнӑвне пуринчен малтан пӗлеҫҫӗ вӗсем. Хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑха пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗшмӗртме тӑрӑшрӗ. Ҫанталӑк пулӑмӗсен пуххине пуҫласа Аристотель хатӗрленӗ. Ку кӗнекепе 2000 ытла ҫул усӑ курнӑ. Паян метеорологие ҫанталӑк науки теҫҫӗ. Вӑл ҫӗр атмосферине, тытӑмне, унта пулса иртекен пулӑмсене тӗпчет. Метеорологсем ҫанталӑк улшӑнӑвне кашни самантра тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Кӑтартусене ятарлӑ журнала ҫырса пыраҫҫӗ. Гидрометеорологи станцинчен, космос спутникӗнчен килнӗ информацие географи картти ҫинче паллӑ тӑваҫҫӗ. Синоптиксен ӗҫӗ географи урокӗнчи пулӑмсене аса илтерет. Контур карттине тӗрлӗ тӗспе сӑрлаҫҫӗ вӗсем. Анчах та ку карттӑсем ахальлисем мар. Кунта атмосфера пусӑмне циклонпа антициклона палӑртма тивет. Ҫакнашкал карттӑна метеорологсем кашни кун ӳкереҫҫӗ. Метеоролог пулас тесен географине ҫеҫ мар, физика, астрономи предмечӗсене лайӑх пӗлмелле. Ку предметсем вӗсене атмосферӑра мӗн пулса иртнине пӗлме пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа физика предметне аслӑ шкулта тӗплӗн вӗрентеҫҫӗ. Предмета лайӑх чухлани ҫанталӑкӑн вӑрттӑнлӑхне пӗлме пулӑшать. Метеорологсем пӗр-пӗринпе кодсемпе хутшӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та кирек хӑш ҫӗршыв синоптикӗсем пӗр-пӗрин кӑтартӑвӗсене ӑнланаҫҫӗ. Ҫулталӑкри ҫанталӑк улшӑнӑвне палӑртаймӑн, мӗншӗн тесен атмосферӑра кашни кунах тӗрлӗ улшӑну пулса иртет. Калӑпӑр, 2004 ҫулта Кӑнтӑр Азире ҫӗр чӗтреннипе цунамие пула 2005 ҫул ӑшӑ килнӗ. Кунта хӑш ҫул чи сивви, чи шӑрӑххи пулнине те пӗлме пулать. Тӗслӗхрен, мартӑн 22-мӗшӗ 1923 ҫулта чи сивви пулнӑ. Ун чухне сывлӑш температури 23 градус таран чакнӑ. Чи ӑшши 2007 ҫулта пулнӑ. Ҫанталӑка тӗпченисӗр пуҫне метеорологсем шывпа ҫӗр улшӑнӑвӗсене пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Данифа Тагирова, Леонид Клейман.